Nyob zoo yom, kuv lub npe hu ua Thaj Yeeb xeem Xyooj, kuv nyob rau lub xeev Npaus Lis Kham Xais lub zos Thooj Nas Mis teb chaws Los Tsuas. Ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem tau coj kuv txoj kev tuaj Vajtswv dej num nyob rau lub teb chaws ntawm no thiab. Thaum lub sij hawm uas kuv kawm ntawv tag kuv kuj tsis paub hais tias kuv yuav mus ua dab tsi, yog li ntawd kuv kuj tau thov Vajtswv hais tias yog Vajtswv muaj lub hom phiaj thiab yuav siv kuv mus ua Vajtswv tej dej num, thov kom Vajtswv hu kuv. Yog li ntawd kuv tau thov Vajtswv los tau peb lub hlis, tiam sis tsis hnov Vajtswv lub suab hu thiab tsis hnov leej twg teb li. Yog li ntawd thiaj muaj ib tug missionary uas nws tuaj rau teb chaws Kaus Lim tuaj missionary nyob rau peb lub teb chaws, nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, yog li ntawd koj puas xav mus ua missionary? Kuv thiaj tau teb rau nws tias kuv kuj xav mus ua Vajtswv tes dej num tiam sis kuv tsis paub yuav ua li cas thiaj tau. Nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias yog li ntawd koj mus ua ntaub ntawv tuaj, koj mus ua passport tuaj, es kuv yuav xa koj mus ua missionary rau teb chaws Kampuchia. Yog li ntawd thaum lub sij hawm uas kuv ua tau ntaub ntawv tuaj lawm, kuv kuj tsis paub tias kuv yuav mus qhov twg, tiam sis kuj hnov ib tug xib fwb tau hais rau kuv tias koj yuav tau mus ua missionary rau teb chaws Thaib. Yog li ntawd lub sij hawm uas thaum kuv txiav txim siab tau kuv thiaj li tuaj ua Vajtswv tes dej num rau teb chaws Thaib no lawm yom. Yog li ntawd thov hais rau peb cov tub ntxhais hluas sawv daws, lub sij hawm uas thaum nej tseem kawm ntaub kawm ntawv nej tsis muaj hauv kev taug, nej yuav tsum tau thov Vajtswv, rau qhov hais tias peb tsis paub tias Vajtswv yuav teb peb lub sij hawm twg yom. Lub sij hawm uas kuv thov Vajtswv ntawd kuv yeej tsis paub tias Vajtswv yuav teb kuv thiab yuav coj kuv mus qhov twg. Kuv xav hais tias tej zaum kuv yuav mus rau teb chaws Kampuchia, tiam sis vim Vajtswv lub hom phiaj Vajtswv tau xaiv kuv tuaj rau lub teb chaws Thaib. Yog tias nej xav ua Vajtswv tes dej num thiab nej muaj txoj kev ntseeg rau ntawm Vajtswv lawm, Vajtswv yuav npaj lub hom phiaj uas zoo tshaj plaws rau nej, thiab yam uas peb xav tsis txog, rau qhov hais tias peb tsis paub tias peb lub neej tom ntej yuav muaj dab tsi tshwm sim tuaj rau peb. Yog li ntawd yam uas Vajtswv npaj lawm yog yam uas zoo tshaj plaws. Yog leej twg xav tau txoj koob hmoov los ntawm Vajtswv, yuav tsum tau thov Vajtswv yom. Li ntawd ua Vajtswv tsaug ntau.